Hi laia hun ser tawite kan nei ang a, Bible chang ka chhiar ang a, kan kohran chairman Upa P. Zualzakhuma kha ṭawngṭaia hi lai kan fellowship hlan turin ka sawm duh a, Bible ka chhiar zo anin ṭawngṭaina hun a rawn nei dawn a nih. Number 106-na chuan, Lalpa chu fak rawh u, aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, ani chu a ṭha si a, a ngilneina pawh kumkhuain a awm dawn si a. Tunge Lalpa thiltih ropui takte chu sawi thei a, a fakna zawng zawng hriattir vek thei le? Rorelna vawng ṭhate chu an eng a thaw le, englai pawha fel taka titu nen. Mo kan lawmnaah hian mo neitute leh mote leh an chhungte pawn Pathianin fakin awm sela tih hi kan duh ber a nih tih kha kan sawi hmasa duh a nih. Lalpan kan thuchiante kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Upa P. Zualzakhuma ṭawngṭai turin sawm ang. Kan zavaiin Pathien hmaa kunin i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathien min hmangaitu, vawinia hian hun hlimawm tak mai hmang theiin i hruaina kan dawn avangin a hmasain i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Hei hun rei tak ata tawh Pastor Rammawipuia leh Lalrutmawite an inneihna tur atana an inbuatsaihna te, kohran ho dan tul pawimawh te, kan Mizo dana inpalai leh thil neia an sawi chhoh zel te chu ṭawngṭaina nen i hnenah an hlan chu a tawpah Lalpa vawinia a hlawhtlinna min hmuhtir a, biakin lamah te tluang taka inneihna te kan zo thei hi kan lawm hle a. I hnen hemi lawmna kan neih tur program zawng zawng pawh hi i kutah kan rawn inkawl tir a, i ropuina puan chhuahna, i ropuina puan chhuah nana a lo hman tawh a hi, Lalpa, an inneihna te pawh hi i ropuina puan chhuah nan hmang la, engkim kan program kan la neih leh zel tur kan item hrang hrangah pawh i hruaina leh i ropuina hmuh zel kan duh. Chung chu kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Tin, pakhat leh hei, Pu Biaka khian sawi hram teh tia, Pu Chawia ṭhenawm ami khian, ka dawrah hian Mawipuia lo leng a, chanchinbu a rawn chhiar emaw ka tia, a chanchinbu chhiar kha ka zuk en nak chuan, nula Ruati thlalak hi lo awm niin, a chanchinbu chhiar miah loin thlalak ringawt kha darkar chanve vel lo bih ni awm e. Lo sawi hram rawh tia kan sawi nih chu. Mawipuia leh Ruatmawitei te inneihna ka lo zai thei vangin Pathian hnenah leh in zavai chunga lawmthu ka sawi a. Ka hla hmasa tan hian inneihna hla kan rawn hlan e tih hla an pualin kan sa ang e. kan Kohhran Hmeichhe Chairman Pi K Lianhuapi kan sawm dawn ang a, a inbarhtir tura te kha chu aman a rawn ko chhuak tur ah ka ngai a, mo leh mo neitu chauh hi a inbarhtir dawn lo a, te pawh kha tih tel chho vek ka ring a, Pi K Lianhuapi sawm ang le. A mic han ken sak hi ngai in maw? Saron Kohhran dan thianghlima innei apiang te an awm hian, a innei reng reng mai hi a bawltuah hian min hmang a. Amaherawhchu engtizia nge ka hre lo, bawl lah hi ka thiam vak mang si lo a. Vawiin hian kan ṭawng hmang thiam lo leh nghal hi min han hmang leh ṭhin hi ka lawm rual rualin ka huphurh hle ṭhin a ni tih kha kan sawi duh a. Nichinah biakinah khan inneih a, fuihna ṭha em em mai kan ngaithla tawh a. Kei inneihna ka kal zawng zawng a, khatianga fuihna ṭha kha ka la hre ngai lo va. A innei mek te leh a la innei tur zel te leh innei tawh tan te pawh khatiang thil kha ropui ka ti a, lawmawm ka ti a, sawi tur awm tawh awm lo tak a ni a. Mahse han zeh ve leh ṭal ka duh a, hemi mo neitute nupa hian min ti ve tlat si a, kan sawi leh zawr zawr mai ang a. Dawt te ka lo sawi palh a nih pawhin min lo hrethiam ang a. Amaherawhchu Ruthmawii leh, Ruthmawii ka ti mai ang a, Pi Ruthmawii pawh ka ti lo vang a, Pu Mawipuia pawh ka ti lo ang a, Mawipuia ka ti mai ang a, in lo hrethiam ang a. Hemi te innei tur tih ti khawchang tih hi ka sawi tura chu a ni a. Chu chu in lo ngaithla ṭhap ang a, nuihzatthlak deuh deuh te pawh a awm vein ka hria a. Kan sawi zar zar nge hun kan heh loh nan. Tukin zing khan heti lai kan kawmchar step-a ka chho lai hian nu pakhat hi hmanhmawh em em mai, hlauthawng hmel ni awm tak hian a lo kal phei ni, a rawn tlan hlawk hlawk a. Ka pi, ka pi, mi rawn tia, eng nge ni ta ka tia, hmelah khan hmel pangngai a pu lo a, hmel danglam tak hi a pu a. Khawnge Pu La, Upa Lalchawimawia te in hi, a rawn ti a, hei ka bula mi hi a ni e ka tia. Engtizia nge ni ta, eng nge i duh ka tia, a hmel kha a pangngai lo bawk a. Vawiinah hian Saron Kohhran biakinah pavalai leh a chung lampang te an kal khawm dawn em i? A rawn tia, in hrethiam tawh mai ang a. Chutah chuan an kal khawm dawn pawh ka hre hleinem ka tia ni kei chuan. I va mawl ve mawle. Mizoramah hian nangmah chauh mi awm, min tia ni. Ngawi teh, min hrethiam rawh, ka hre lo ka tia ni. Frank takin kan sawi nge, thil i hrethiam lo lutuk em mai, a ti a. Pavalai leh a chung lam Ruthmawii a chilh ho, Ruthmawii inneihna an lo kal tup tup dawn a. Chumi rual chuan an nu te hmeichhe ṭhenkhat pawh an lo kal ve ang a. Mahse, i hriat reng tur chu e, kei pawh ka pasal a lo kal ve dawn a, a tia ni. I hriat reng tur chu ti hian a tia ni a sawi a chu. A mak hle mai, ka awi lo a, ka hmeichhe pui te ni si a, hmeichhe tam ber lo kal kha chu e. Ruthmawii lawmpui tak tak pawh ni lo, hria ang che. An pasal te kha an thik a, chu chu khami hmeichhe lo kal ho a, ka pasal thik a lo kal an ni a. An pasal te chet vel dan khan en chak a ni, a ti a ni chu. Chuan ka kal leh mai dawn, ka hmanhmawh lutuk ka ti, a ti a. Chuan a neitu pa ber Upa Chawimawia pawh hi a tel thawk asin, a rawn ti leh nghal a. Kan veng upa ni se ka zak rum rum mai a. Ṭha, a hmeichhe sawitu kha vawiinah hian lo kal ve tak ang em aw? A hmel ka en hian ka hmu lo tlatin ka hria a. Amaherawhchu kil khatah khan a thusawi kha rum em a, lo thu pawh ni mai thei. Kha kha tukin zinga ka thil hriat a ni a, thil mak ang reng tak a ni. Chuan a dawt lehah chuan Mawipuia te lo inchhar dan hi kan sawi leng a, ka hriat danin. Aiha ah zaia Ruthmawii a va kal tum khan, a kal rual rual khan an zunah khan an inman chut an ti a ni. A mak awm te ti rawh u. A kal rual rual khan, mahse Ruotmawi kha cham rei thei si lo va, a haw leh ta a. Khami hnuah kha chuan an tia lawm. Mawipuia khan, "Ka ordain-na pawh hi hlip mai rawh se. Za ka dawn lo ve," a ti a. Chuan guitar kha zan thla eng hnuaiah a tum ta a. "Kar mah hla se ka ngai ber che. Ka ngai che aw, ka ngai ber che," an ti a. Zan thla engah khan guitar kha a perh tak tak mai a. A ṭhenawm te lah kha an lo fing vak bik lo a niang chu. "Aw, kan pastor hi chuan Pathian hi a va han hnaih tak em. A va han thlarau mi tak em. Ka ngai che, ka ngai ber che," tih reng mai chu Pathian mi tak a ni, kan va vannei em, an ti a. An a ti ro. An hrethiam pha lo a ni. A mak khawp mai. Chutiang vel chu a ni a. Tin, an sawi leh chu, khatia ni chi tak an ngaihthlak tawh ang khan an in phone deuh reng a ni. Sir Vanga thlawh a, Rengkai Manipur-a Ruotmawi te inchhunga thlawh luh ka va chak em, tia ni chu. Chutiang vel chu an inhmuh dan a ni a. Tin, Ruotmawi ve thung hian, ti hian a ti a ni. "U Mawipui, ka iai lo reng reng che, ka duh ngawih ngawih che e. Kawrte thawveng te khu America ram angin ka ngai." "Saiha khua saw Paris khawpui angin ka ngai. Chuvangin i kalna apiangah ka zui dawn che," a ti a ni. "I thihna ka thi ang a, i riahna ka riak ang a, an phumna che pawh kei pawh min phum ve zel ang," tih khan a lo intiam a ni chu Ruotmawi pawh chu chu, "U Mawipui hrethiam ang che aw," a ti a ni. Chuan kan sawi leh zel ang a, thil mak tak chu, hei an inneihna hi inneihna danglam a ni a, kan sawi tawh ang khan, vawiinah hian nute ka lawmpui em em cheu a ni. Nu valai leh chunglam, engati nge, engati nge kan tih chuan, vawiinah hian in tan zalenna dar vuak a ni. Engvang maw, Ruotmawi chu, Pastor chu, Pastor Mawipuia zuna uaia ta a ni tawh. Chuvangin hlim ula lawm rawh u, tih hi ka sawi duh a ni. In rilru hahna zawng zawng kha vawiin aṭang hian chhawkin a awm tawh a ni. A bik takin hei, kan pa pawh hi a ni ve tho. Upa Chawimawia chauh a ni lo. Mamita ka zuk zin a, min ngai ve viau dawn emaw ka tih chu. Pindan lehlamah hian a kal deuh reng mai, enge tih ka tia, Ruotmawi hla hi a play leh ṭhin a. Ka rilru tak chuan het sala tia hawn daih kha ka duh a. Mahse, mahni pasal te an ni sia, ka tuar hram hram a ni tih kha kan sawi duh a. Kan tunu birthday an lawm dawn a. Chu pawh chu ka rawn kal thei lo zuk han ti a. Engvangin tih chuan, Ruotmawi hian a zuk tlawh dawn a mahni kha. Chuvang lek chu a lo nia. Buaithlak tak a ni pa ho te u. Tin, Pu Sainghninglova, Upa Sainghninglova te ti ang em em hian ual avin a ti ve lo. Pu Berema te ang te. Pu Lalthansanga te, in hre vek ang tiraw, an tam lutuk. Khatiang ang em em kha chuan, a ual avin a buaipui ve lo tih erawh chu ka rawn sawi duh a ni. Chuan, sawi tur a tam mai an chanchin hi ka ti tawp tawh hrih mai ang a, cake zai lampang kan ṭan ang a. Ruotmawi Lengpuia a lo kal ṭum a, tarmit hlo zawng zawng leh ha lem hlau zawng zawng te pawh kha, in nu te kianga inthlahrung em em a, ha lem siam lehna tur te leh tarmit leina tur dil ngam lova in han awm te kha kei chu ka hre vek asin. Tunah chuan khami in sawi ngam lohna chhan kha mi ang chhunga awm tawh. Chuvangin in chhungkua kha hlim takin awm tawh ang che u tih kha a tawp nan kan sawi leh duh a ni e, ka lawm e. Chuan an hawng anga nalh takin an thlep dawn a ni. Monu ṭhiannu leh mopa ṭhianpa pawh hian bawl viau ka duh a, mahse mi nu leh mi pa an ni si a. An chhungte an ngaih a ṭha lo ve leh palh ang e, bawl lo mai ang aw. Te khan awn thlep ang a sawt a. An duh duh ka rawn hrilh dawn. Tuna cake zai kan ṭan ang a, monu leh mopa kan ko chhuak dawn ni. Kan lo chhuak dawn le. Chuan, Muantiana tianga, Muantiana pa vuan ang a. Chuan gate tian pahnihin intiang a, nakin a tih tet leh tur. Chuan an zai zawh heti lai a thlen hunah kan zavaiin kut kan beng dawn nia. Khuta tawp, khuta tawp thlen. Ngawi rawh, a la hun lo a ni hetah tih leh tur. Nakin a mi te dan. A tih dan kan dan deuh ni hi vawi khat hian ti ṭhin na, mahse ni chu vawi hnih ka zai tir ni khai le. Kut i beng ang u le. Khan lo la ding reng rawh se. Chu lianpuiin inbar dawn ni chu. Tak tak a na ka khawngaih deuh a, te deuh hlekin kan ti tir ang e. Hei, ngawi rawh. An nghakhlel lutuk lo inbar an tum thawt thawt. Inbar ru ka tih hunah chauh inbar ang a, chutah pawh chuan, Mawipui an ti a na tiang. Thu leh, ka ti tir tawh lo mai ang hreawm an ti hmel em. Chuvangin, ka hmangaih che tih entir nan hei cake hi ka bar a che a ti ang a. Ruotmawiin kei pawh chutiang tak chuan le a ti dawn ni. Le. Ka hmangaih che ni tih entir nan leh hriat reng nan. He cake hi ka bar a che. Lo la ding zel rawh u. Hmeichhia thlang lamah ta ve. A ṭha e. Pu Chawia hian tian a ti a, Pi Huap, kan inneih lai khan cake te hi mumang lamah pawh kan la mang pha lo a. A hmuh pawh hi ka la hmu chiang kuang lo a. Vawiin hi ka tan chuan chance ṭha ber a nia, chuvangin min inbar tir ve ngei ngei ang che aw, a ti a. Min tlawn ṭhat dan a thu ni mai lawm, ka ti a. Chuan nichin khan mi rawn melh hrawk hrawk a, a nghakhlel tawh lutuk a. Tunah an inbar ve dawn a ni, Ruotmawi nu leh pa te nen hian. Vawi khat, vawi hnih, vawi thum ka ti ang a, cake kha an inbar ve dawn a ni. hunah an lo inbarh ve dawn a ni. Vawi khat, vawi hnih, vawi thum ka ti ang a. Vawi khat, vawi hnih, vawi thum. Kut beng ang. A lawmawm e. Kan hmeichhe chairman min rawn ti hlim a. Tunah chuan thil pakhat kan ti lawk duh a. Mo leh mo neitute hi helai hian an lo chhuak ang a, hei ṭhingṭhitna tur an siam kha a la ṭha ang. Hei, vawiin nia kan lo nghahhlel em em leh kan beisei, amaherawhchu huphur tak chunga kan lo thlir si a. Vawiin nia hian hun kan lo hmang ta reng mai a, a lawmawm kan ti a, hmasa berin min hruaitu kan Pathian chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Keini chhungkua hi heti laiah Saron Presbyterian Kohhranah Saron huam chhungah kan awm a. Mite kan lawm loh zia te kan inhria a. Amaherawhchu kan sawmna te ngai pawimawhin vawiin nia kan mo neihna chungchang thuah te min rawn lawmpuitu hmel duhawm tak mai te kan han hmu a. Thingtlang lam aṭang te leh khaw hla tak tak aṭang te a min lawmpuitu hmel kan hmu hi ropui kan ti tak zet a. Keinin kan hre mang lo chu, amaherawhchu chung zawng zawng chu a mal mala chibai kan buk ah te pawh min lo ngaihsak mai ula, a ṭhain ka ring a, chuti a ni lo chuan a vui leh vai tawk te pawh a awm thei viauin ka ring a, eng pawh ni sela in mi ngaihdamna kan han dil nghal a. Tichuan hei vawiin nia, nichin kan sawi ang khan kan huphur hle a, thil hun rei tak aṭanga kan lo thlir lawk tawh. Vawiinah hian Lalpan min hruai thleng hi a ropui kan ti tak zet a. Tichuan vawiin nia he mo lawmna kan hmanna tur zawng zawngah kan veng chhungah kan kohhran mite min ṭanpui tura kan sawmna zawng zawng te min tihhlawhtlin saktute chungah lawmthu kan sawi a. Thil tam tak keimahniin a kan tih theih si loh min buaipuitu kan nei a, chungte chu a pangpar min khawi saktute leh heng a thil dang ṭhutthleng ni lo zawng zawng te min hawh sak a, min tihpuitlin saktute, fatu zawng zawng te chungah te lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tichuan lawmthu kan sawi sen loh hi kan rilruah awm ṭeuh chungin tawi tein lawmthu sawina kan hmang a. Hei vawiin niah hian hun kan nei tam lo va, reception hun kha program sawmna khan a lang a, amaherawhchu program lamah erawh kha chuan kan ti lang hran pah lo va. Dar 3 thleng hi reception hun atana ruahman a ni a. Tichuan dar 3 aṭang chuan vawiin nia ti lai min rawn lawmpuitu zawng zawng chu mo lawmna ruai hi min kilpui turin kan han sawm tak meuh chu a ni a. Hei zawhna tam ber kan han hmuh chu Mawipuia leh Ruati te hi engtin nge maw an inhriat le, an awmna a inkar a kik ropui mai si a tih hi zawhna kan tawn tam ber pawl a ni a. Eng pawh ni sela, a chhanna tawi te atan chuan Pathian remruat a ni e kan ti mai lo thei lo va, chu chu kan sawi theih dan a ni a. Tichuan hei vawiin nia hetianga hun ṭha min chanpuitute zawng zawng hnenah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Pastor-te lama awm an ni a, a pa a hrisel lo va, vawiin niah hian hrisel ṭha chu ni sela ti lai lo kal tur a ni a. a hriselna ṭhat loh vangin a lo kal thei lo pawi kan ti hle a. Keini heti laiah nu leh pa chan changin kan awm a, tichuan heti lai kohhrana kan nawi kohhran miten min duhsakna sang ber te min hlan a, theih tawp min chhuahpui a, he program hi min tihhlawhtlin sak a ni tih hi kan han sawi chu a lawmthu kan sawi tak meuh a. Tichuan nula kan ti tawh lo ang a, a hmain nula tiin kan sawi ṭhin a. Vawiin ni aṭang chuan kan fanu ang a lo ni ta a. Ruatmawii kan ti tawh ang a. Chhan chu Pachuau inchhungah a lo lut tawh dawn a. Chuvang chuan Ruatmawii kan ti ang a. Kan ko tuatna ah chuan kan kohna pangngai chuan Ruati kan ti tawh dawn a ni. Chu chu min lo hriatpui tur pawhin kan duh a. Tichuan vawiin niah hian in zavaia chungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni e. Lawm e. Dam ten.